Ta biba den mundo global ku nos tur ta interkonektá. Dus den esei tur hende ta wòrdu afektá, no ta Aruba so. Tur pais di mundo ta wòrdu afektá. Anto esei ta un realidat. Anto e bunita di e metanan aki juist ta ku e ta duna un hèrmènt, e ta duna kompas na paisnan pa wak kon nan por mehorá e kalidat di bida i redusí e desigualdat pa paisnan. Dus bo por bisa ta un to-do list, ya, un kompas pa tur hende por alineá nan mes na dje pa wak inderdat si nos kier drecha kalidat di bida, anto siguiendo e 17 puntonan aki nos por logra hopi mas si nos traha konhuntamente. Foral den isla chikito manera nos, bo por bisa si e diferente sektornan den nos komunidat, manera NGOsnan, e kompanianan, gobièrnu, pero sigur kada siudadano por reflehá riba e metanan aki i alineá nan mes, i ora nos por hasi kambionan grandi pa drecha kalidat di bida di tur hende. Enton esei ta esensial di e agenda aki. E ta un agenda ku inderdat a wòrdu kreá ku partisipashon di mas di 10 mion hende mundialmente, i ora mi ta bisa si e 10 mion hende bisa ku esakinan eigenlijk ta metanan komun pa nos drecha nos planeta, nos kalidat di bida di tur hende, e situashon sosial di kada un persona riba e mundu aki. Anto, si nos alineá e diferente metanan ku nos tin aki, nos por yega na un mihó mundu. Pero mundu ta keda kambia. En prinsipio, 17 punto, bo por bisa ta 17 puntonan ku ta relatá na tur pais mundu. I ta relatá eigenlijk, bo por bisa tambe na karteranan di gobièrnu. Tur gobièrnu internashonal, inkluso di nos. Dus aki ta trabounan ku mester wòrdu hasí pa bo mehorá un situashon den un pais en general, pa su poblashon. Ja? Anto pa Aruba mes, nos ta bezig awoki ku un proyekto di Nashonnan Uní, un otro organisashon di Nashonnan Uní, pa wak inderdat unda e prioridat di Aruba lo mester ta. Ja? Mirando kaba nos ta tumando un gap analysis, dus wak na unda nos ta i ki falta pa nos yega na 2030 pa asina nos por konsehá riba e manehonan ku ta mihó pa focus riba dje. Pasobra loke nos a bin ta remarká den e último tempunan ku nos ta bin trahando, nos a focus riba 17, pero pa bo hasi kambionan grandi, pa a korto plaso ta por ta mihó pa bo focus riba un par di SDGs nan. Pa mi mes, mi ta haya ka di mes mirando tambe e situashon ku nos ta bibando internashonalmente, ku loke ta trata redusí desigualdat, tambe e parti ku ta kaba ku pobresa ta hopi importante pa nos, sigur, i tambe mi ta kere ku mirando ku nos ta biba den un isla chikitu, ku impakto di kambionan di klima ta afektá nos i ta bai afektá nos mas, mi ta kere kambio di klima tambe ta hopi importante.